Tekɛ family mi bakɛ. Ban tekɛ family mi bakɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔgɛ kɛ di cäŋ ti ki kɛɛr cɛ bi yaw. Lɔcdɛ kɛ di cäŋ ti kui̱ rol cɛ bi yaw, baby. Cäŋ ti kui̱ rol, cäŋ mɛ ti kui̱ baby. Cäŋ ti kä Africa, cäŋ ti kä America, cäŋ ti kä Europe, cɛ bi yaw kɛ ji̱. Ci lɔcdɛ dee mɛt wä riɛth, ci lɔcdɛ dee wä ɣɔmä, ɛn cɛ ji̱ nhɔk madam, ɛn cualɛ ji̱ ni sweetheart. Bia kɛ mal, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kɛ thiec mi di̱i̱t mi go̱r ɛn ɣöö dee thiec kä dee ni diaal dee kɛ thiec kɛ jɛ. Cɛ go̱r ɛn ɣöö dee wä live kɛ ram kɛl, dee nɛy nɛmɛ, dee nɛy lat kɛl duŋni ɣöö bä ben kɔn raan kɛl kɛ kɔr gua̱a̱th in bɛ sin bɛ. Ɛn go̱r ɛ jɛn ɣöö dee thiec ɛmɛ dee jɛ thok, a dee jɛ ka̱m nɛy diaal ɛn kɔn tin. Diɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online. Guayɛ. Ɛ thiecdɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy kuän tin diaal ɛn kɔn tin kuän kɛ kɔn, kɔn ɛ kɔn lan Nuɛri. Nuɛri kä rɔ̱diɛn. Dee ji̱ thiec nɛnɛ. Ɛ kuën ɛn diɛn naŋ kuak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɔ. Rɛy kuën ɛn diaal kɔn tekɛ kɔn. Cɛn bi lan kɛ kuën diɛn, kɛ kuën diɛn, kɛ kuën diɛn. Duŋdɛ ɣöö ɛ kuën ɛn diɛn rɛy kuën ɛn Nuɛri mɛ naŋ kuak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn kuän kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ kuän ti naŋ kɛ kuak ti ŋuan kɛnɛ kuän ti naŋ kɛ kuak ti tɔt. Ku thiec lɛ la ɣöö nɛnɛ, ɛ kuën ɛn diɛn rɛy kuän tin ŋuan tin tekɛ kɔn kɔn ɛ kɔn la Nuɛri, tekɛ dämanä di̱i̱t ɔ kiɛ naŋ kuak ti ŋuan kiɛ wecɛ kuak ti ŋuan, ɛ ti dɔ̱ŋ dee na dee luäŋ kɛ lätdi kä kɛ kɛ. Ɛnɔ kiɛ dɔ̱ŋ dee gaat dee rɔm kɛ kɛn kuak tɔ̱tɔ̱. Go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ kuën ɛmɔ, ɛ den jɛ ŋa̱c ɛmɛndiɛn, kä go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl, kä dee go̱o̱r ɛn ɣöö bä dee nɛy ti kɔn tin ŋa̱c kɛ ta̱a̱ dan ɛn ti kuën kɛ jɛ. Ɛ dee kɛn ɛ latdä kä go̱o̱r ɣöö dee wä live kɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ dee jɛ nyuɔ̱thä gua̱a̱n ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ kuën tin kɔn tin tekɛ kɔn kɔn in kɔn la Nuɛri. Ɛ kuën ɛndiɛn, ɛ bɛ jɛ lo̱ŋɔ mi cam kuak ti ŋuan ɔ mi dee pälɔ kiɛ mi dee ti thi̱n ɔni rɛy kuën kɔn kɔn Nuɛri. Cɛ bi yaw, lɔcdɛ kɛ ji̱ cäŋ ti kui̱ rol cɛ bi yaw kɛ ji̱. Ci lɔcdɛ dee mɛt wä riɛth, ci lɔcdɛ dee wä ɣɔmä. Ɛn cɛ ji̱ nhɔk madam, ɛn cualɛ ji̱ ni sweetheart baby. Ci lɔcdɛ dee mɛt wä riɛth, ɛn cualɛ ji̱ ma sweetheart. Nhɔkdɛ kɛ ji̱, lɔcdɛ kɛ ji̱, salami bi yär. Ŋa̱thɛ nhökɛ nhɔk kɛ ɣä. Ŋa̱thɛ nhökɛ nhɔk kɛ ji̱. Ŋa̱thɛ jɛ ci kac kamdan. Warɛgani tin gɔ̱r ɣä. Lakin ɛ yɛn dhuk luaydä. Mi tiɛmɛ ji̱ la Amerika luay kɛ nhökdu. La yiëëda ti päw päw, la ŋiɛthda ti jum jum kɛ nhökdu. Nhökdɛ kɛ ji̱ rɛl rɔ, nhökdɛ kɛ ji̱ thilɛ kɔŋ ti. Thilɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɔ bɛ yɛ la̱t kuän Nuɛri, ɛnɔ. Kɛn kuän Nuɛri ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋuan kɛn. Kɛn cakɛ la̱th kä dee cop kɛ ŋuan kɛn kuän Nuɛri. Kä kɔn tëëkɛ kuën ca̱ŋ da̱a̱r. Nɔ. Kuën ca̱ŋ da̱a̱r ɛ kɛl. Mɛ bi wut cieŋ kɛ cäŋ däär bɛ ruac kɛ ciɛ man nyal ɛn kuën ɛmɔ ba cɔl i̱ kuën cäŋ däär. Ɛ wa rɛydɛ ɛn kuën mɛ tëëk kɛ puɔth ɛnɔ kä Nuɛri. Nyam mi kuɛn kɛ kɛ cäŋ däär kiɛ nyam mi ca mɛk. Kuën ɛ rɛwdɛ, ɛ kuën war mi kual cɔl i̱, dee cɔl i̱ kuël. Mi kual kɛ nyal. Ala kuën war ji̱dɛ kɛ rɛw. Nyin kual la rɛy dee ka rɛw kiɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan bänɛ. Kuën ɛmɛ ɛ kuël bi nyal bɛ rɔɔdɛ kual kɛ wut kiɛ kɛ cɔwdɛ mi cɛ nhɔk. Ɛnɔ ɛ kɛl. Ɛn kuën war mɛ bä tëë kɛ ruet. Ba nyal ba jɛ ruet. Mi ca ruet i̱ yɔ dɔ̱ŋ ba jɛ kuɛn ɛ cɔwdɛ. Mi ca ruet ɛ lo̱ ti ji̱dɛ kɛ gat. Mi nhiam thilɛ ji̱dɛ thilɛ jɛ gat. Kä kuël ɛmɛ ca kual jɛ baaŋ. Dee jɛ ni luɔ̱c jɔk bä. Dee luɔ̱c thilɛ rɛydɛ thilɛ jɛ ŋu, thilɛ gat mi dee thi̱n. Kɛ ruet ɛ kuën war bä. Ɛnɔ, Tëë rɛy kuën war gua̱a̱th ɛmɛn kä kuën war lat kɔn kɛ. Kuën war dɔ̱diɛn ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn min cual kɛ i̱ kap. Kap jaathin la nyal kap ni kɛ buɔ̱m ɛ cäŋ cɛ nhɔk. Kuël ɛmɛ dee nyal nhɔk, ruet ɛmɛ dee nyal nhɔk, kap ɛmɛ dɔ̱ŋ ci nyal nhɔk kap, kap kɛ ni kɛ buɔ̱m ɛ ŋuɛ̈ni lo̱ wa kɛm ni ŋuɛ̈ni cop diɔ̱k kiɛ ŋuan dɔ̱ŋ cul ni nyɛ ŋuŋ go̱n ɛ yo̱o̱ dee ni ruac kɛ ji̱ jɔɔ cieŋ. Ɛnɔ ci gat ci rin go̱r yal kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ni kɛ cuɔpdɛ ba cu kɛm ni jɛ tit ɛn nyɛ ŋuŋ mɔ ɛn nyamɔ ba jɛ naŋ. A cäŋ wi̱i̱ ɛ yɛ dee ba ŋɔc ni jɛ tut dit ti ci rin rialikä. Ba naŋ ni cieŋ thɔŋ ami. Cɔwdɛ ja thɔŋ ami thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ. Ba no̱o̱ŋɛ. Cieŋ rap mɔ lɛ la ŋu, lɛ la tekɛ buɔ̱m, lɛ la tekɛ ŋu, cieŋ ci nyal a nhɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ nyam ɛmɔ ba jɛ kap kɛ buɔ̱m. Kɛ lo̱ŋ nyal ɔ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ buar bɛ wut ɛmɔ bɛ jɛ cu nhɔk nɔmɔ cualɛ kap. Kuën cäŋ daar kɛ kuën war da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti kuël mi thilɛ rɛy gat. Ruet mi ti rɛy tëë gat kɛ kap mi lo̱k gua̱ndɛ ɣöö wëë. Ɛnɔ kɛn kuën ɛ tɔ̱ni tin ŋa̱cɛ la ɣän, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn kulɛ ca̱r kä ɛ kuën ɛ diɛn rɛydiɛn tekɛ ti ŋuan ti naŋ ɛmɔ lo̱ŋ kä kɛn kuën ɛ ti. Ɛnɔnɔ ɛn thiecɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ dara ɣöö kɛn ɣɔ̱k tin kɔn tin yuɔr kɛ piny thi̱n. Kuën ɣɔ̱k dee jɛ päl wala ca jɛ dee päl nɔmɔ dɔ̱ŋ dee ɣɔ̱k kä tin kɔn i̱ kɔn kɛ thiec. Ɛn banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye inɔ. Ram bi kam dan yar cäŋ ɛ kui̱ kiɛ cäŋ ɛ kui̱ rol. Nhɔk dee kɛ ji̱ cäŋ ti kui̱ kiɛ cɛ bi yaw. Lɔcdɛ kɛ ji̱ cäŋ ti kui̱ rol cɛ bi yaw, baby. Cäŋ ti kui̱ rol, cäŋ mɛ ti kui̱ baby. Cäŋ ti kä Africa, cäŋ ti kä America, cäŋ ti kä Europe cɛ bi yaw kä ji̱. Ci lɔcdɛ dee mɛ duɔ̱r yɛth, ci lɔcdɛ dee wee ɣɔmä, ɛn cɛ ji̱ nhɔk madam, ɛn cɔalɛ ji̱ ni sweetheart. Mɛn ti kam dan ci nhɔk lɔrä ɛ nhɔk kuɔth. Mɛn ti kam dan ci nhɔk lɔrä ɛ nhɔk ni bi kɔn ti kɛl ma cɛŋ kɛl. Bi kɔn ti family, bi kɔn ti kɛ guɔl. Bi kɔn ti ti gat ti ba cɛŋ kɔn. Bi kɔn ti kɛ nhɔk ni guarɛ ni kɔn. Bi kɔn cu nɔŋ ni kuɛ ran kɛ hope ɛ nhɔk dan puɔth. Guɛcä jɛ thilɛ mi bi ben kamdan mi bi nhɔk ɛn tekɛ kɔn yar kɛ ɣöö ɣän cɛ lɔcdɛ kam ji̱. Cäŋ lɛ la gua̱th ɛ ta̱thi̱n. Cäŋ lɛ la gua̱th ɛ ti̱thi̱n. Cɛn go̱ri you baby. Cɛn go̱ri you baby. Ɛn go̱rɛ ni nɔn baby. Bi kɔn tekɛ kɛŋ mi gɔaa. Bi kɔn te gat ti cul kɛ kɔn. Bi kɔn te nhök mi rɛl rɔ. Cieŋ cieŋ. Nhökdan ca di lat jɔr. Nhökdu ca di lat jɔr. Nhökdɛ ca di lat jɔr. Nhökdan bɛ rɔɔdɛ kuay. Nhökdan bɛ rɔɔdɛ kuay. Nhökdan jɛn ba dɔk.